Skuru ya nthaka ya Meru School ni tharite bunene mwaka jokire mpumi cha KCSE ya mwaka muthiru kire iratumirirwe goro ni minister wa kithomo skuru eu ire ina rito 52 bagwete A plane 83 bagwete A- na bwaritwa 110 bagwata B+ skuru ije nandi ni gwikumiria main school ya 9.336 na rankuruki ya ritwa magana jana ja 50 betite university ya kere mwarimu munene na akathite ritwa bawe bunene ne umbani bobo Muthenya narua kwina gikeno gia cukuru mwanya mwanya ire ithithite bwega kwambitia cukuru ya Meru School. Aja na mwarimu munene etho agitariria ura bathithitie akiwa nkurukia gitunji kia 94 bagetho bageta ki university. A turari na alitwa 52, A- turari na alitwa 83, B+ turari na alitwa 110, B plane turari na alitwa 100, B- 77, C+ 35. Kuma C plane manka D+ barale alitwa 30. Na hii namba kidogo sana nundu twali na alitwa 489. This is eneo nambere nene buru ngwetike gishukuru chonze cha Eastern Legion. Itu twali na alitwa baraba ingi kabisa. Na kile alitwa baba tukuona alitwa 457 bageta university. Tukiringithania mwaka jwa thira performance ya mwaka joju iliguru sana nundu twina positive deviation ya 0.486. And the mean score ya last year 8.8, this year 9.3. Cukuru ingi iraumbite gukungwira mpumiji ni cukuru ya Mutharankari kinyayo bakiumira barabarene gukungwira mpumiji. Nabo kinya kuringana mwarimu munene augite cukuru iji ni umbite kwithwa ikiona grade cia iguru ona kinya kethwa ritwa batithonya na marks cia iguru. Eji Mutharankari Girls Secondary School atu kenete narua muthenya jwa narua ni untu bwa mwathani gutumbithia for the last 4 years kwithira tukiumbaga kugwata a mean of 6 and above na kinya mwanka jojo nge mwathani naratumbanire twagwata 6 and above itu kwira mwathani bo bwega ni untu bwa skuru yetu. It is a county school na itumbite kwithirwa tukishindanaga na schools ciria ciithirwa ciri cia extra county na national na tukera mwathani bo bwega na ara tukinyithitie kwa inkuona ari babetu ibaciumagia muno kuringana na marks iria bejaga nacio. Untu jabubu bonekana cukuru Gakuuni Girls Achieved a mini score 6.43 up from 5.1 to an improvement 1.3 talking to the best girls school in the whole of Egoji sub-county to Sindetone National. Egoji sub-county tongora twene sukuru emwake National School St. Mary's Girls na in the old Imenti South tongora twe Ngobo High School na Gwene Girls. So now we became position 3 overall in Imenti South. Ona kinya cukuru ya Mwanganthia secondary. To be specific, we got the best results ever that this school has ever gotten. We got a mean of 5.325, an improvement from last year, 2023, or 4.9. We invited the parents to work with us this journey, and surely they did. The members of the board came and gave their support, and we want to appreciate that with this kind of concerted effort, we've been able to achieve what we prayed for. Indi amna bubungu ya mwekuru karambuka irimia kagidagara koja na ambasari ndelecha kaga etho akiromba muno ati ana bonde ibekirwe no kita mwana nyomwe uraja kagwite nonto kwina kanya ka kuthoma na gukinya Mwankara kwenda brang ujumbe brang kwenda kwira barabathirie 44 na babetete na kana babathiririe. Please don't give up on yourself.
ugaitejera utekirote gitikinyanairia enda ita nambere ku dream ita nambere kuthithioro wenda kubwithia nyathe iguchokera ketha wenda kwa ndagitari wono turona na no kwenda kuona you can do a bridging course kana wambiria nursing kana inya CO clinic officer witie mwanka wekira wenda na Patrick Biliongi ebakiromba thirikari ethona muronga moyo mwega kimathiri githomo so itukuria thirikari ministry ya kithomo na kinya ministry ya health no kwena still kwena yai gutasha kuna shift kuna a lot of things ana beto about kudabai fully covered by this health scheme na kuna mkotata ko kwingi muno kire asiari kire batu twingwa no ndo nyete ko hospitali tote ko itra manta ja wimo no so we believe in the next this year for president yugire tukiuna mwaka juju mweru thirikari yawe ketha iko addressment ya mengi jaje na teething problems ya kithomo na cia mubango juju mweru jwa ugima ba mwiri muthuri Muriuki waru juma mtirijo kanga